Mandap mek kardom pajir-iklo. Nelitum pini ladak Diphu flyover along non kekim kerang ketang thuji dokdok apor lo. Labangso apor ahut dak alir racham ipi aphan ke-ar pen chenglok kadokave dak alon dopik do. Sitame komatne otlangno bangphu atum ladak jumimi junono alam kanglit ketok kadokave kepater thu. Lasi labang ke nelitum ningduklo. Athe lahai abang ke nelitum klemkledet nangji. Lasi lapuson keklem abang ke nelitum alongri akhei aphan tame, society aphan tame kemesen angthek kali. Lasi madu le klem tame, kangri kangkrang pen le klem moi, ayat pen le klem moi tame, labang keklem ikri. Lasi choningri pati krimlo. Athe lahai chepater thu pu ke lake ilitum emethang aphansi chepaterlo. Lasi isi kechoningri kangtung abang ke lahai asai langno kepavedei aphan abang ke dak ilitum jongsi un putangte CCTV tame ilitum dak install vek nangji. Kali pulote lapusonsi mo aphi tame lahai otlangno atum abang ke klem pudet tahai. Lasi ilitum Karbi Lo Charli Asong pen abang ke choningrilo lason klem keri. Lapen isi ning choyang ne, mo jongsi lapuson keklem ahut tame chetheklong palok palak ahut tame mo chingsai nangkok ahut tame ning choyang ne. Lasi kadokave ta ilitum kepaklari phake arpu do apotsi